Mano bah sabun molek. Mari gak duduk. Allah Akbar. Mano gak bah? Penguasa Tok Uli wi ubak ah. Ubak gapo pulok munyo? Abah keto nok keno tarik. Yo lah. Tahu gapo. Abah tak yo sing. Aru yo nok tarik, abah tolok. Abah raso dok. Abah nok masuk 13 lain. Baru ore tok berani nok kuca abah. Oh. Agak nok masuk 13 lain. Mani uno tepo rumah. Kecek tok bakal lecu mu budok. Kalu abah masuk 13 lain yo, buleh pakat tolong time susoh? Time susoh, abah tolong. Hari abah susoh, takdok pulok 13 lain tu bagi tolong. Mu gak meyok tu aji sokong gapo abah minat. Sokong gano yo? Bendo saloh takdok abah buat. Saloh gapo abah buat yo? Bah, ore kapong duk gage bah. Enjin air ile. Takdok ore lain doh bah. Repair tu kalu enjin air ile gak repair lah. Takdok ore lain doh repair, repair tahu dok? Oh, apo nok tuju lah ke abah nyo? Enjin air ile, tengok ke abah enjin air ile, royak ke abah. Bah, jawik 5 ya. Nok beli topak ke tino me. Tino mano me nok ke mu nyo? Mu tu muko powo mace, tak apo dio duk nok. Kecek tok akal lecu. Namo gawe ore, Peti. Namo sena, Fatimoh. Mu tu baru darjah 3. Sekoloh pun sebule 3 hari gi. Oh, lah agak nok gawe nyo, belajar dulu me. Ha, try jo, try mito. Cik eta pi ito, pi ito. Aku royak doh. Mu ni meme bijok mu ni. Ore tengok abah ni jadi ore tuo, panje umo. Ore ni mano ado koho budok. Kalu panje umo jadi ore tuo lagi tu, nyo mu pun serupo lah. Bah, jadi doh. 24, 25. Jeko. Jadi lah me. Oh, sek-sek deki sedak-sedak belako. Oh, sek-sek jengko 21 sapa jengko 25 pakat keno tubik pado male 24 denge 25. 25 male deki nyo. Yo, mano bah? Dio buat me di pusat bandar Jengka. Ha, ado. Nok tahu location dio? Tepi Family Mart. Ha, cawange terbaru kedai emas Seri Semate di bandar pusat Jengka. Abah, tempat gitu buleh gi jauh pun. Ore-ore ajok gi sejik. Tepi rumoh tu jah, tu pun isi mace. Padahal tok sakit pun. Yo, yo, sakit sungguh kali. Maso ore tuo tok dayo balik sabung idup-idup. Yo, yo tahu, ahli kubur. Halo, assalamualaikum Tok Ime. Yo, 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 yo nok gi doh ni. Pergi gitu ite.